Әлем достар, думалақ бастар, бүгін мен құлпынай сезонын ашып берейін деп атырым. Біздің сарағаштың өзіміздің жаннат Макон сарағашымыздың құлпынайларын көрмепсіздер, бұл дүниеге келмепсіздер. Бұны алып кеп берген адамға рахмет айтқым кеп тұр. Ах, қазір бірінші түрін көрсетейін де сендерге, е? Вот, смотрите, я ма лова. Короче, белиссимо. Сарағашқа келіңіздер, құлпынайын жеңіздер. Сонша сыйлап всегда осындай нәрселер алып кеп тұратын біздің пациенттерге ырзамын. Барларыңызға шүкір.